Hadi yap bakalım. 1, 2, 3. Yamuk oldu, bu yamuk oldu. Bu yamuk, kulemiz yamuk. Evet. 3, 4, sıra onda. Dur, bu yamuk. Heh, düzgün koyduk. Evet, devam et. 5. Hadi yamuk oldu. Hayır, o iyi bence. Buradan görünen kadarıyla iyi. Nasıl gidiyor? Bu da sonuncusu. Hadi bir de. Ha. İyi misin sen? Rüzgar, öksürdün sen, bu ikinci falan oluyor değil mi? Yok, çok öfkeliyim ben. Var biraz öksürük. Ama bu birazcık değişik oldu. Ne gülüyorsun? Öksürüyor ama. Şimdi biz öksürük durumlarına ne yapıyoruz? Önce onu konuşalım. Önce doğal tedavi yöntemlerinden. Bakında bir pislikler var, onu yiyeceğim. Tamam, o zaman ne yapalım anneciğim biliyor musun? Doğal tedavi yöntemlerinden olan Bir hava makinemiz var. kozalak közü içeceğiz önce. Sonra da doktorun senin için vermiş olduğu öksürüğün arttığı durumlarda rüzgarda kullanabilirsiniz dediği hava makinesini getirip takıyoruz. Hazır mısın? Nerede yapalım hava makinesini? Burada mı, içeride mi? İçeride. Burada yapalım istiyorsan. Yok, Hem bunu yaparız hem onu yaparız. Ne dersin? anne ağlamayın beni böyle doktor ne dedi? Tamam peki anneciğim. O zaman önce kozalak közü. Al bakalım bunu tak. Dur da hadi. Yıkamayacağım. Takamayacaksın mı? Böyle mi Hadi tutacağız? dur çalıştıracağım. Önce çalıştıralım mı? Çalıştır bakalım Rüya. Ama babacığım. Hayır, Rüya çalıştır. Şurada tuşu. Ama sen bütün içindeki ilacı akıttın. Ya Rüzgar, bütün ilaç aktı. Bekle, bir daha ilaçtan getireyim. Bak tam şurada ilacı var, gördün mü? Bakayım. Bekleyin, ilaç getireceğim. Rüya bunu tut ama böyle sabit tut, tamam mı? Yana doğru eğilince ilacı dökülüyor, hiçbir anlamı kalmıyor. Bekle, ilacı getiriyorum. Evet, tamamız şimdi galiba değil mi? Şuna bastık. Ve havamız gelmeye başladı. Hissediyor musun? Allah, kulakların kepçe olmuş. Dur düzeltelim kulaklarını. Heh, bunu da dur, çekil bakalım. Hani tam da kepki oluyordu. Evet, şimdi bu öksürüğüne iyi gelecek anne. Burnun mu kaşındı? Burnunu mu kaşıyacaksın? Kaşıdın mı? Evet, şimdi tak yeniden. Bir şey olmaz, böyle tutayım ben, bırak sen. Evet, böyle iyi misin? Evet, şu anda sınırım akıyor. Burnun mu akıyor? Rüya, acil peçete lazım, peçete. Allah, burası peçete doluydu. Bir tanesini getirebilir misin anneciğim ya? Hemen geliyor Rüzgar. Evet, burnumuzun temizliğini de hallettik, tamam mı? Şimdi derin nefes al. Ne gülüyorsun be? Neden gülüyorsun? Gene neden çıkarttın? Ama böyle canımız istiyor diye çıkaramayız. İlaç boşa gitmesin. Heh, tak şöyle. İlaçların boşa gitmesin. Bak burada ilaç var. Arkadaşlar bayağı da sesi varmış. Neyse, çalıştıralım. Ya geri tak ya, geri tak, çabuk tak. Arkadaşlar bizim buhar makinemizi doktorumuz önerdi. Dur ya, niye böyle yaptık? Eğer Rüzgar'ın öksürük dönemleri artarsa bunu kullanabilirsiniz dedim. Nereye gidiyorsun hemen? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Bir yer neresi? Size doktor hiç böyle bir şey önerdi mi? Daha önce kullanan var mı? Aramızda yorumlara yazın. Evet. Ne oldu? Korktun mu? İşte komik. İşte böyle buhar çıkıyor. Çıksın. Eline değil, burnuna vermesi lazım bunun. Allah, Rüzgar'ı nasıl ikna edeceğiz şimdi?